Lu nuduh gue nyolong HP gebetan lo. Terus lu nyuruh si cemen ini untuk nyariin gue. Iya. Balikin. Gue udah lama, Din. Kagak main colong-mencolong lagi. Nyopet-mencopet lagi. Gua kagak percaya. Gue udah insaf, Din. Gue udah insaf. Gara-gara gue nyopet polwan kagak pakai baju dinas. Habis gue. Sumpah lu. Eh, Maaf, Bos. Kalau bukan lo yang nyolong HP si Ani, siapa dong? Abang, lagian lu ngapain sih seharian? Bikin kue buat pesanan temennya emak. Ya terus abang mesti puasa nih. Kalau mau puasa sahur dulu, Bang. Kue, Ya udah, lu makan aja kuenya. Lu mau ngelayan gua apa kagak nih? Mau. Bocah digegares aja. Sayang, tunggu. Sayang, beta su cari sayang kemana-mana. Akunya lagi sebel sama kamu. Beta pung salah apa? Sampai sayang kesal dengan beta. Kamunya nggak ngertiin akunya. Saya mengerti yang bagaimana, sayang? Kamu bukan nanyain kabar aku, malah nanyain HP Ani yang hilang. Maaf, beta cuma bantu Caca Ani pung HP yang hilang. Sekarang beta mau tanya, siapa kabar? Baik. Woi, berhenti, woi! Woi, ada kacau apa ini? Obet! Jangan. Saya maafkan beta. Janji. Herman, Saya, Bu. Silakan masuk. Bang, Eh, lo lihat Umar Codet? Enggak, Bang. Saya barusan nganterin paketnya Ani. Sama sekalian beli pulsa buat Ani. Kalau gitu, sono lo. Permisi, Bang. Ini surat lamaran kamu. Iya, Bu. Kamu tahu sekarang bulan apa? September. Iya, tapi lowongan ini dibuka sampai batasnya tanggal 5. Jadi kamu sudah telat 3 minggu. Stop, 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 stop. Tunggu. Saya capek. Gue juga. Ah. Deh, gue pakai telur sama tahu. Cuma 7.000. Nih, gue kembaliin 3.000. Emang segitu harganya? Biar kata gue jarang makan di sini, gue hafal. Handphone lo mana? Bakal apaan? Gue mau nanya dulu. Oh. Siapa lagi sini? Halo? Siapa nih? Pok, kalau telur harganya berapa, Pok? 3.000. Tahu? Masya Allah. Tahu sama kayak harga tempe sama bakwan, 1.000. Hah, mati lagi. Ya, Jak. Pulsa lu habis. Ah, lu bagaimana sih? Nih, Kembalian lo 3.000. Terus pulsa gua kagak diganti. Ya, pulsa gua aja habis. Kagak ada yang ganti. Ya bodo amat. Ini balikin 10.000-nya. Kok 10.000? Kembalian gua 3.000. Lo ngabisin pulsa gua 7.000. Ih, Amsyong gua. Iya, Bos. Lu di mana? Di jalanan kampung, Bos. Jalanannya panjang. Di mananya? Bang. Apakah Abang tahu kita berada di daerah mana? Gang 9. Katanya di Gang 9, Bos. Kata siapa? Kata Bang Um. Kata Bang Umar. Dia lari lagi. Tunggu. Kalau nelpon jangan lari-larian. Suara lu kagak jelas. Woi, berhenti, woi! Woi, berhenti! Woi! Lo minta tolong kenapa? Saya dikejar Bang Umar, Bos. Woi, berhenti! Woi! Umar, biar gua yang ngadepin. Saya juga pengen begitu, Bos. Lu tunggu aja di situ. Tidak bisa, Bos. Bos, tolong. Ngapain lu, Din? Gua lagi nyari lo. Ngapain nyariin gue? Balikin handphone Ani, gebetan gua. Lu nuduh gue nyolong HP gebetan lo. Terus lu nyuruh si cemen ini untuk nyariin gue. Iya. Balikin. Gue udah lama, Din. Kagak main colong-mencolong lagi. Nyopet-mencopet lagi. Gua kagak percaya. Gue udah insaf, Din. Gue udah insaf. Gara-gara gue nyopet polwan kagak pakai baju dinas. Habis gue. Sumpah lu. Maaf, Bos. Kalau bukan lo yang nyolong HP si Ani, siapa dong? Yang mana gue tahu. Lu tanya aja sama yang lain, kek. Sebaiknya kita tanyakan saja pada rumput yang bergoyang. Maaf, Bos. Kalau gitu, maafin Sapri. Udah bikin lu capek. Capek juga saya, Bos. Baiklah. Sendiri Bang Ojak? Iya, Pak. Tahu pada kemana nih? Memang pada kemana? Ya kan saya bilang saya nggak tahu pada kemana. Oh iya. Iya. Dalam, Pak. Bang Ojak tunggu! Ikut. Aduh. Bapak tukeran. Ya. Dah. Ya. Dah. Ani, gue ngojek dulu ya. Iya. Mendingan kamu istirahat dulu. Ntar kalau capeknya udah hilang, kita cari lagi HP-nya. Tapi aku pengen telepon Ate Kinasih. Oh, tenang. HP gue udah gue isi pulsa. Beneran, pulsanya banyak. Banyak. 25.000. Berarti nggak cukup buat curhat sama Ate Kinasih. Ya, kamu kok nangis lagi, toh? Pur, lu apain yang Ani? Enggak saya apa-apain, Nyak. Kalau lu nggak apa-apain, kenapa dia nangis? HP aku hilang, Nyak. Oh, jadi lu yang ngilangin HP Ani? Bukan, Orang HP-nya hilang sendiri. Permisinya. Buat ngurusin.